Hi lai hmun danga, a lailung, hmun lailung laina lai tak ei zuk um ta tuhin. Nakie tai ngaithlak tahai po po khawm kha ei nunphung le inzawmna tam tak el a um a, hieng lai khawm hin tam tak el hmu ding hmu theiin a um a, ei nunphung le inzawm ding awma ngai. Chuonghai chu tlangval Lalneisang hin mi hrilfie pek nawk sien la, hi laia ei suklangna san dam, a poimawna-hai, ṭhangtharhai ta dingin iem a poimawna, suklang a nina sanhai mi hrilfie pek nawk sien la. Awle. Hi laia an lang hmasa tak, a sen Bible hi. Chu, Hi Bible hi lunga siem a na, a siemna chu sawt ta khawp el a. Rawng dang dang a lo kawp rak ta maw hi. Holy Bible tiin zikin. Eini Christian-hai ta dinga ei damna te lei Bible hi zuk ka ta ding chu chu baka fie dan ding zuk um chuong lo. Iengkim dan le dun an inchukna maw. Ei ta dinga ei damna ei bu te lei te Christian-hai bu. Lung hmanga siem maw? Aw, kuta siem a ni hi. Lung a ni, lung vawng. Lo le thil dang a siemna hi bel sam. A umna lung tawp. Aw, lung pangngai le varnish tawh zuk tat met. Annawleh hi laia pakhat, hmawlte ang deu. Hi, ieng thil am a nih, lunga siem am a nih, annawleh pilpawka met am a nih. Iem a poimawna? A hmasa takin hi hi, hi lai local lung ngei a siem a nih lung. Ama hi ru lim a nih. A umzie chu ei culture-a hin ru hi a poimaw bek bek a. Thing um nawna hmuna ru hmang tlak a nih an ti angin. Ru hi ei hmang nasa a nih. A chin lai ei fak a, thil khitna ei hmang a, bu sungna ei hmang a, insilna ei hmang a, a tam a nih, basket bawm. Paikawng dam, leida dam, hril seng a tam taluo kha kha. Ei culture a poimaw zie suklangna a nih. Pathienin ei inhumhimna dinga a mi lo pek a nih. Thil poimaw tak tak el laia mi suklang pek a, tlangval Lalneisang. Hun them thim tak el a na ma, tuta ei zuk ngaithlak khawm kha. Ru hin ei hnam nun chunga role poimaw tak el a lo nei a nih ti chieng takin a mi suklang pek a, a mi suklang pek a, lo awm tak zet. Hi lai hin pakhat zuk en nawk ei ta dam. Hi lai hin mak danglam deu a mei ti ding. A kak pahni a um a, saihli ni dingin ka ring a kei chun. A ni le ni naw. Chieng takin mi hril pek sien la tlangval Lalneisangin ieng hmangruo am a nih. Annawleh, ieng thila hmang ding, iem an entir ti mi hril pek raw se. Saihli la siem zo lo a ni ngei a. Hi hi chu Manipur politics a rim innam a ni hi. A ieng thila am an entir a? Manipur ngirhmun inentirtu ni hi ka va lak. Hi hi, ei en chun a zung hi MANIPUR, Manipur a ni chu. Manipur-a cheng a bikin Meitei le tlangmi ei ti hai hi maw. Sui chat chat chun chu hnam hmun khat tho ei nih. Ei ṭawng hlak an ang nasa, sa, mei, ha, ei ti hai kut hai a tam a ni chu. Chuong chun tienlai khan ei pi le pu hai hi kut sin thaw nasa taka thawin Manipur hi an lo chawi nung a. Khang khan an hung fe pei a, ṭhangthar lekha tiem ei tam deu deu a. Chu el bak sakhuona an hung ṭhe ta mei te. A ṭhen Hindu an lut a, a ṭhen. Chun eini tlangmi Christian a tam lem ei hung lut ta. Khang khan ngaidan a hung inṭhe pei a, inṭhang thei ta lo. Meitei hai an ṭhang ding le tlangmi an thik. Tlangmi an ṭhang ding le Meitei an thik khang khan Manipur pahni an kak an ta chu. Chu chu, example-in, MUA an buoi an buoi khu. Khu khu hung ni ta chu. Hi saihli ieng thil am ei thaw ding ei ti chun. Saihli anga inkak Manipur hi ei hmang ṭangkai ngai a nih. Meitei hai chu tlangmi hai bawr an dam thei naw an kawrawng. Tlangmi chu Meitei bawr an dam thei naw an kawrawng a ni chu. Kha kha khang a um a um a inṭhang thei lo a um chun chu intik am lei ṭha mi la fak ding a nih. Kha kha ni lei khan saihli lei siem vat a ngai a nih Manipur politics inkak. Ieng thil am, a plastic, a saihli fan aiin, a saihli fan dingin flexible policy maw. Meitei tieng kei rak khawma tlangmi buoi lo ding. Tlangmi tieng kei rak khawma Meitei buoi lo ding. Kha kha policy ei hmang naw chun Manipur hi intik am a ni chu lei ṭha mi la fak dar vawng ding ti inentirna a ni chu. A ṭha khawp el hi, Mic kha mi chawi hnai pek met la nel. Ai, Saihli lim, ni awm taka ei hmu kha Saihli lim a lo nia. Inentir a nei ṭha khawp el a. Manipur sung thubuoina le Manipur-a hnam umhai inkungkaina, inchuk taka ei nei. A min entirna a nia hi, a suklangna a nia. Thil poimaw tak a nih, ei hung suokna hmun khat ti khawm chieng takin a mi hrilfie pek a nih hi taka hin. Lawm a um tak zet. Chun hi lai hin inbiel pungel pakhat a um a, chun a chunga hin ngawlte ni awm tak tak, iemani zat a ngir sa bawk a. Hi ngai hin, ieng thil am an entir a, a naw, khawvel an entir am a nih, ieng thil thil am an entir ti hai hi. Hi laia suklang sa a ni ve nasan ti. Tlangval Lalneisangin mi hrilfie pek nawk raw se. Aw, hi lai tuta inmumpul hi khawvel lim a nih. Pil ni lo, cement ni lo, lunga siem. Natural, an hlum sa ni lo, phul mum. Maw. A chunga tuta rulim, hmawlte tia rulim a nih, rulim bamboo. Hi hi represent chu North East Eight Sister. An le North East Eight Sister a chu. Ru i zuk hmang kherna san chu iem a na? A tlangpui North East Eight Sister hai unau vawng ei ni a. Tribal vawng ei ni ti lai te. Same root ti lai te maw. North East Eight Sister hai danglam bik a India khawm maw. Hi represent chu hi khawvel chunga an ngir kherna san chu. Pathienin saphai ta ding chauh khawvel a siem naw a. Eini tribal hai, North East Sister hai khawmin thil poimaw tak tak ei discover ve thei ni chu. Khang khan Pathienin talent ṭha tak tak a mi pek seng a, chu hmang ṭangkai chun khawvel chunga ei ngir ding a nih. Pathienin talent a pek che a, chu talent pek chun. Kei khawm talent an pek a, chu talent hmang chun example-in Mary Kom. Maw, ama laina a talent a chu khawvel chung ngir. Eini mai thei ve ni, North East Eight Sister hai khawvel chung ei ngir thei ve ni ti suklangna ni. A naw le, hi rulim a ni tia, hi rulim a nina kha, rulim khan hi North East Eight Sister hai kha iem a ṭhangpuina, iem inzawmna? A tlangpui North East Eight Sister hai chu thil dang dang le ru hi hmang nasa bik a nih. Nakie ta ka ti ang khan maw, ru hi ei hmang nasa. Mainline hai nekin. Aw, aw. Lawm a um tak zet. Le tuhin thil dang zuk indon nawk ei ta, hieng lai compound sung exhibition le inzawm vawng thoin. Hi ka hnunga hin mawi tak el light-a siem a um a, rua siem tho a nih a, chun hi lai khawmin pakhat a um bawk a, dustbin-a hmang a nih a. A thil chu a hmangruo hmang inang ve ve ni si a, hmangna inang lo. Pakhat chu decoration tienga hmang a nih a, pakhat hi chu hmun hnawk pei hawnna tienga hmang a ni nawk thung a. Hi ngai a hmang dan inang naw khawp el a. Chu chun hi laia exhibition-a suklang a ni ve nasan hi, thil cheina hmang a ni ve nasan hi. Eini, ei pi le puhai hun lai khan a naw le, ei history le inzawmin iem inzawmna, inkungkaina an nei am ti hi mi hang hrilfie pek nawk la. Aw, lawm a um e. Hi taka chu culture tieng pang kan inkawktir bek naw a. Sakhuona tieng pang a na maw. Hi dustbin hi mihriem khawm ieng anga mi suol ei ti, mi ṭawp nawk, mi dukdak lo, hmang tlak ta lo, khawtlang ei ti hai khawm Pathien a inthawk chu hmang tlak an nih. Maw, ram sukmawitu an hung ni nawk thei a ni chu, Pathien an bel chun. Hmun hnawk bawm hi a lan ding zawng ei zuk insie chun chu. Hi hmun hnawk bawm hi a lan ding zawng ei zuk sie chun chu, decoration mawi tak an um thei ni chu. Chu chu mi suol chu Krista thisenin a hang bun let chun, a sunga hmun hnawk um po po hai bun ruk chun mawi tak a hung ni nawk thei ni chu. Kha kha sakhuona tieng pang, ieng anga mi suol khawm Kristan an tleng fai thei tina ni chu. Inentir a nei ṭha khawp el hi lai hi. Mi ṭha lo tak khawm ṭha tak angin Isu Krista, iengtin am i zuk ti dan kha? Isu Krista thisen chun intleng fai thei naw nei. Isu Krista thisen an tleng fai ta hai chu mi ṭha lo tak khawm ṭha tak le mawi takin hmu thei, an lang thei a nih ti, a hung intlak danglam thei a nih ti hi, hi lai dustbin le hi tienga a chei mawina hin a mi zuk hrilfie pek a nih. Lawm a um tak zet. Le Tlangval Lalneisang, hi Rengkai Methodist Exhibition le inzawmin a sunga mi thil umhai a mi hrilfie pek a. Hun a mi zuk pek a lawmum tak zet a, a tlangkawmna dingin thil dang la zuk indawn sa met ei ta chun, kan hun kan hung hmang zo ding an ta hi lai sunga mi kan hung cover-na. Tuta in thil thaw exhibition le inzawm hin in senghai popo le in sawl manhai le in hmu kir hi an phu tawk in i hriet am kum danga mi le, kum danga mi hril sa in, vawizana mi chen hril sa in, an phu tawkin in sawl man le in senghai an phu tawkin i hriet am? Seng zuk te em a, a sum zawnga hisap chun chu a hlawk naw a. Amiruokchu mission kan nei a, tum kan nei a, kha zawnga thaw chun chu a hlawk em em a nih. Kan ṭangkaipui a, teamwork-in a fe a, kan ṭhalai idea ṭha tak tak an hung share dawk a, kha kha a bawzuitu an um a, han nal tak te an hung thung naw, nal tak te an hung siem thei ni chu. Khang zawng chu a hlawk full ṭhak a. A sum zawnga en chun chu a hlawk naw ni. A sum zawnga en a, a hlawk naw i ti chu. In deficit am an naw le, a hlawk a hlawm i tina? A hlawk chu tam bek bek naw lo um pal khawmin maw. Seng tak chu la hril thei a ni naw a maw. Chun Christmas le kum thar kar khawm la thaw pei ding lei khan la hriet thei a ni naw a, kha lai tak kha chu. An le hi thil le inzawm hin ei culture, ei nunphung le inzawmna nasa tak el a nei a. Kohran le ei nunphung hi an zawm tho a ni, nang iengtin am i ngaidan i nei a? An zawm e. Ei nunphung, ei dan le dunhai tienlai Christian ei ni hmaa mihai am en chun chu inzawmna tam tak a lo nei. Kei ka ngaidan chun saphai nekin einihai hi Christian hai lo hnai lem dei niin ka hriet a nih. Ka hmu dan. Lawmum khawp el hi, in ṭhalai pawl hi in tam bek bek ka zuk ring naw a. Ana chu in thaw nasa khawp el a hi, nasa takin mipui khawm an hung khawm ṭhain ka zuk hriet a. In la thaw zawm tum pei hmel am hi thil hi an naw le, a harsa in ti deu ta hmel am kum thar tienghai dam? Ṭhangtlang chun chu thaw pei thei chu ning a ta, Pathien zarin harsa chu harsa bek bek naw ni, buoina dang a um a ni ngat naw chun la thaw pei chu kan tum a nih. A san chu tieng ka ti. Tuta ei boruok Christmas tawma hin, ṭhangthar ṭhalai tam tak an leng thang mei mei ding kha kan phal naw a. Hi lai hin nu le pahai lo hmu khawm a sien la, hung leng a sien la ti kha kan dit thil dit laia mi pakhat a ni chu. Kha kha lei khan ei zuk en a, naupangte le tlangval nunghak lungmuong takin lai an hung hi kan lawm em em a, kha lei khan kan la thaw zawm pei ka ring, Pathien zar. In thil tum laia pakhat tak tina. Aw, thil tum tam tak chu ni lai zingin pakhat tak. A ṭha khawp el, hi lai hmun hi a nunghak tlangval khawm ni sien la, naupang khawm ni sien, nu le pahai khawm ni sien la, khawlai dunga invak thang mei mei lo a, hieng lai hmuna hun awl an siem pek tina ang a nih a. Society ta dingin role nasa tak el a play niin ka zuk hriet a, kei khawm a. An thil thaw thil ṭha tak el a nih, an naw le. Hi vawizan ei inhmu a, ieng chen am hi exhibition hi a la fe ding ti mi zuk hril pek la. A dar zawngin am a ni zawng? A dar zawng ni loin, a zan ang zawngin, ieng chen am in la thaw ding? Christmas hma po chu zinga zan, Inrinni zan tawp tang a ta maw. Christmas zo charin, Christmas kum ni exam ni hni mani hnunga kan ṭan nawk ding la hin. Aw, chu chu chieng taka hril thei a ni naw maw? Aw, chieng thei a ni naw a, chu chu a nawka chun chu Indian Night khawm kan hmang ding ta. Indian Night khawm a la um ding. India mi ei ni lei, India mi ei ni leiin, India mi ei ni lei suklang ngai. India flag kei phar kan ta, kan kohran sunga ei ram ta dinga an hun ṭha po po lo hmang sipai tieng panga mihai chawimawina hun kan hmang ding hi zanin. An naw le a hung dinghai chu zan chun iengtin am an inthuom ding ding a ta? Ka hriet naw, pension ta dam an ni leiin, kan nuom dan chun form dam ni thei sien la chu kan nuom a, amiruokchu kha chu an dit thlangna ning a ta maw. An thlalak dam suklang kan ta, fam lo chang tahai dam thlalak le India flag khawm kan kei phar ding ni hi zan hin. Le lawmum tak zet hi Tlangval Lalneisangin hi lai hmuna a mi lo ṭawiawm a, ei thil indawnhai khawm a mi hrilfie pek a, tam tak el. Ṭhangthar tam takin an hriet lo ding thilhai a mi hrilfie rawn pek khawp el a, chun hieng lai hmuna in exhibition a hin thil poimaw tak tak el hai an sie a nih ti ei zuk suklang a, lawmum tak zet a. Hi vawizan a la tawp naw ding a nih a, tuta hril tang khan zinga zan khawm lo um a ta, Christmas hmaa dingin. Chun Christmas zo tieng pang le an sunzawm ding a nih ti kha a lo thlirtuhai ei hriet ding ni sien la. Chu baka chun a lut man a um naw a, fak le dawnhai chu an chawk man a um a. Chun games inhnelnahai khawm a man um, cheng 10 man chau chau dam an ni a. Inhnelna ding le hun awl hmangna ding Christmas tawm leng thang mei mei lo dingin hi lai hmuna hin an dit dan angin, anni siemtuhai dit dan ang ngei khawma hmun inhawi tak le hun inhawi tak hmang thei ni ti kha lo thlirtuhaiin lo en seng dingin le hung pan seng dingin anni aiawin ka zuk fiel cheu ni raw se. Kan lawm tak zet. Lawm e. Fokzornal dam zing raw se. Lalpan malsawm raw se cheu. Thlirtuhai po po le. Fox Journal hai.